Dibor kaham jotono no ani khani mari kiching songno haino hai ani vlog o lamsogo, hinkhe twi khopsa nungwi nagana, erpore norok kok sawi paisio. Tamo hinmale tini Khowai o teisa thana tongkha. Khowai phano ani para o ya ta, ang Podobil o thanango, Podobil bank o samung nango ekdom emergency. Hinkhe tabuk aro thanai, ani AB bai thanai, ani logini borok bai ta. Hinkhe nokno phunukgana, norokbo chini loge loge himdi, himma thangmani kwlai bina, nokno phunuknai hinkhe ba, chwng je jaga thango hinkhe ba, paisa no naikhe phunukgana. Nokni ongkhorkha, office o thangjak ano nahana bagwi phai tongo ani logini borok, hinkhe kisa himkha ta tabuk. O gana o sokphaikha hinkhe kanai thang tongo. Biko tak bo sokpaiya kho. Yang hacham se malai tongkha. Hacham tola o ongkhorwi tongkha. Je himma se himnai. Bo jaga malai. Phai tongo hinle sao. Borok sini holiya bwla. Mami da, Khowai thangkha na bank o? Sabo hin nahar tong ta. Mami bai si malai. Ha? Phai tongo office ni, hingke ba je himma je himjak gana hini him tongkha ta. No bor thang phai ba? Bazar, o sombar ba. Da kon. Thangkha mami. Mami bazar khai phaikha ta. Tini sombar bwla Teliamura bazar. Tabuk sokpaiya kho bo khe. O Ramu khai bo nahar logi logi. Hei Ramu. Nahai tir. Ramu, ang Khowai thanani, nwng ang logi thana hai de. Nono bo twlangna sa. Tongdi nogo. Lesuka himang himang yang main road gana sok tong paisio, tabuk sokpaiya kho. Nari ko tak se phaio. Tamse lekha bar thangwi chwng samung khlaiya nangya de ba. Tamse lekha. Oro kam se chaliya. Iko mwnai song malai mani. To borok, borok ya khali yan khana. Iko khe mwnai song mang mangnai. Kam chaliya, takhai san thangsinai Khowai o. Khowai Gramin Bank o thangsinai. Oi, Mister Pongko, thang do. Tata. Abo khai Kumari Modoti School, Podobil ni. Naibai di je aro. Ekdom dorjak, tabuk Khowai thangwi tongkha. Khowai Gramin Bank o, waisa Puran Bazar o. Time da cover khaimano tho dati. Dati pore sep khe choli ta. Obo hinkhe iko Bonobithi Park. Khowai Bonobithi Park. Agi se oro kom khe berai liya. Khowai o tongphuru. Yang tebo National Highway wng liya. Borok rok khe phai liya na bisi na. Phaio je berainai rok khe da. Wa, jang phen rok bang khorok le twi o. Jang phen khibjak ya. Twi rok ran paikha agini sile. Khowai o thangmani nogo phai sokphaikha, sanja se wngwi tongkha, sanjani view naidi iko bwswk naithothok wngwi tongkha, nokha ekdom blue colour wngwi naithok sukha. Guys, norokbo nai naidi kisa nokhani view, sanja wngwi tongmani bwla khub naithok wngwi tongkha, chagwi tongmaliya video, chagwi ma rikha. Hinkhe yango nahakadi pilala khaibo chwng nogo kwrwi, diboro ma thuliya, bini bai nai tongmani thuli thuli ma thuya bo, mobile naitwi tei muktwi lai thangkha nahakadi bwswk kharima singcha khlaiwi. Good afternoon, bayap song. Norok jotono kaham tongma khe nai ang kha khlaio, ang bo kaham tongo. Tabuk hwnkhe kaisa challenge khaina thang tongo, ani buprang rok no khlaio, bo challenge khlaina pho, tokti challenge. Bini channel dana bagwi ta. Hwnkhe ang bo tabuk ha challenge o tongnai. Cha chabai nai nai nai. Hwnkhe chabai nai, bwswk jani puraskar rwna saimanya kho, aro thangkhe saimanai. Chwng bwrwi rok mang chwng nai abo. Hwnkhe nongno phunukgwn. Thangwi tongo, borok kaisa phone khainai mani toktwi khuklai tongo hinwi sao. Toktwi khugwi tongo hinwi sao. Bwswk bo ago kha saimanya. Tabuk thangnai khe saimanai. Rus songni ah jaga o khlaina hinwi. Ani vlog o nugwi mankha nagi chwng. Ang phunuk phuru ta. Rus ma rus phano phunukya diba. Hwnkhe tabuk sopaina khe bong gate. Nong abo time khajak da? Time khajak ya? Time khajak ya pho, hwnkhe mane chain tongnai continue, hwnkhe chate chate je chai miya kwrwi thangnai bo pailiya, je last o bijai tongnai bo hwnkhe 100 taka mannai. Tamsa kutulai khe norok. Ang video tei tongma siya da. Borok belai kutuk lai kha keche keche na. Nwng chanai yong, iko obo masa chanai phudo. Hwnkhe obo masa chanai. Hwnkhe iko phikung nukjak thangkha ukulok bo masa chanai. Hwnkhe tei ang chanai. Chwng koi jona wngkha? Char jona da? Ha? Oh, hwnkhe bai khasiya ma masa hwno, hwnkhe bo khe char jona. Char jona chanai chwng. Durga, pa jona. Paikha hwnkhe 100 taka manai pho. Naiken ta chawi maman. Yes, kan chawi ni. Chwng egg challenge khlaimani Rose ni bini ama paikha, iko kwcharni nighty chumjak blue bai kuphur, hinkhe orono mwthak sinai tini bagwi ani video.